The world awaits. It's your love I know that gives me strength. Under the starlight, we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful. April ni 17, 2025, tlangval Jerry Thawng Uk Sang le ngaknu Siang Kim, Pathian hmai ah, Pathian hmai le hika hmun a ra khomi dawtu vialte, zumtu vialte hmai ah a thiangmi kutsih ṭhitum thlacamnak hmun a rami nan dihlak te cungah kan i lawm. Kan caan kan thawk lai. Baibal Cathiang relnak le thlacamnak kan ngei lai i a pakhatnak bik ah kan bulletin ning tein Baibal Cathiang ka rel lai. A dih tikah hika kan biakinn MCF chairman Pu Tawk Zel nih thla kan campiak lai. Nihin i nupi ṭhit puai ah thla kan campiak dingmi hna kan fanu kan fapa Thawng Uk Sang le Siang Kim thluachuah an hmuh khawhnak hnga ca ding kan zate thluachuah haltu ṭha kan si khawhnak lai kan thinlung i ong hna usih. Baibal Cathiang ka rel lai. Cun Bawipa nih mipa cu thu hluahmah in a hngilhter i aa hngilh karah cun a hnakruh pakhat kha a zuh i cu a zuhnak cu titsa in a phih. Mipa hnakruh a zuhmi cun minu pakhat a ser i a sinah cun a ratpi. Cun mipa nih cun aa thawh i, "Atu hi pei keimah phun taktak a simi cu a si hi. Ka ruh i lakmi ruh, ka sa in lakmi sa, a min ah nu siseh, zeicahtiah amah cu mipa chungin lakmi a si," a ti. Cucaah cun pei pa nih a nu le pa kaltak hna i a nupi he an i fonh i pumkhat i an can hi a si cu. Thla kan campiak lai. Thla cam hna sih. Sunparnak le lianngannak he khat i thangṭhat awk a tlakmi kan biakmi kan Bawipa, na sinah lawmhnak bia kan chim. Nihin ni a sunglawi tukmi ni le caan chungah nang min a fonh tawnmi hna tlangval Thawng Uk Sang le Bawipa na fanu Siang Kim hna zong nihin ni caan ah Bawipa a sunglawi tukmi an puai a thiang ṭhitumnak ni le caan chungah atu bantukin caan hman khawhnak caan ṭha na kan hlanh ṭhan caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Aw lianngan bik Bawipa, atu hin maw Bawipa, kan caan zong kan thawk cang lai. A donghnak tiang Thiang Thlarau na kutcak ṭhawnnak in lam kan hruai law, hiti bantukin maw Bawipa, na fale hna nih chungkhar an dirhnak ah vawlei ah na thluachuahnak phun kip he nangmah nih lam hruai ko hna. Kan nunnak kan caan a thawk in a donghnak tiang Thlarau Thianghlim in lam kan hruai ko tiin Khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat te lawng bochan na sinah thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Ni lawm. Kan bulletin ningin kal khawh kan i zuam hna lai a dot teten. Tu caan ahcun kan zate kan dir lai i Khrihfa hlabu 468 kan sak lioah mei vannak, phiangran vannak ṭuanvo ngeitu nih an timhtuahnak caan si lai. Kan zate kan dir hna lai. Khrihfa hlabu 468 kan sa lai. Kan caan kan dih khawh caah kan i lawm. Tu cu a pahnihnak ah nupi ṭhi tlangval pa le a kawi le kut hrualh putu le pangpar vorhtu le nihin ni caan ah monu i a maw le hmunhma lanak caan si lai i music hruainak in hmunhma la ding ah kan in sawm hna. Music nih a kan hruai lai. Ai chang tein nupi ṭhi tlangval pa thawk kan i dot dot tein hmunhma la ding ah kan in sawm hna. Va ngei ding monu a ṭa nih a rak thlahnak caan si lai. Kan zate Pathian hmai kan dir piak hna lai. Kan ṭhu lai. Ni lawm. Tu caan ah cun ngaknu nu, ngaknu Siangkim a rak thlahtu a ṭa sinah biahalnak caan si lai. Nu Siangkim hi Pa Thawng Uk Sang sinah aho nih dah pek? Nu Siangkim cu Pa Thawng Uk Sang sinah a ṭa keimah Ram Lian Cung nih chungkhar lampi te ka pek. Ni lawm. Kut kan beng lai. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu caan ah cun biahalnak ka ngeih hna lai i Pathian le ai pummi vialte hmaiah biahalnak caan si lai. Tlangval Thawng Uk Sang, ngaknu Siangkim he nan i ṭhitumnak ding caah hin nan karlak ah dawnkhantu thil zei a um maw? A um lo. Kan i lawm. Pathian hmai le mi vialte hmai ah um lo tiah fiang tein a chim. Fiang tein nan chim lo ahcun hi nan ṭhitumnak hi cohlan si lai lo caah fiang tein chim dingah kan sawm hna. Ngaknu Siangkim, tlangval Thawng Uk Sang he nan i ṭhitum dingah hin nan karlak ah dawnkhantu thil zei a um maw? Um lo. Um lo, kan i lawm. Kan bulletin ning tein kal khawh kan i zuam hna lai i tu caan ah cun Pathian le ai pummi vialte hmaiah biakam halnak le biakam chimnak tuahnak caan a si lai. Hi hlan ah hin nan zate sawm kan duhmi hna cu ṭhitum puai kan timi cu minung nih kan tuahmi si loin Pathian nih vawlei hramthawk in Eden dum in a rak thawkmi si. Innchungkhar thar derh, nu le va i ṭhitum timi cu Eden dum in ai thawk. Cun cu Eden dum i ai thawkmi cu Biakam Thar chan, chan thar nun a vong phak tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Kana khua nupi ṭhitnak in a thar in a fehter ṭhan. Cuve bantukin nihin ni caan zongah kan fanu le kan fapa Thawng Uk Sang le Siang Kim Bawipa hmai le mi vialte hmaiah a thiangmi ṭhitum kutsih thlacamnak kan hon tuah hi a si. A thar in kanmah nih tuahmi si loin Pathian nih a tuah hmasa bik i kan Bawipa Jesuh Khrih a kan khamhtu nih a fehtermi hi nihin ni caan zongah kannih nih sunglawi tein kan tuahmi si. Cucaah ra khomi nan dihlak te, kap hnih chungkhar khat aiawh in dawtu vialte a ra khomi nan dihlak te cungah kan i lawm. An caah thluachuah phor khotu kan si khawh nakhnga ca dingah thlacam piak hna usih. Thinlung i ong hna usih. Nihin ni caan ah kehlei orhlei in an kawi le an maw le nih an dirpi hna. Kuthrolh putu in an dirpi hna, pangpar vorhtu in an dirpi hna, Pathian thangṭhatnak hlathiang sa dingin an dirpi hna. Kan zate he an caah tette kan si. Hi ṭhitumnak kha Bawipa nih a thawkmi a si. Kan i lawm tite kha nan zate cungah chim ka duhmi si. Tutan ahcun biahalnak caan si lai i, Tlangval Thawng Uk Sang sinah biahalnak ka ngeih lai. Tlangval Thawng Uk Sang, ngaknu Siang Kim hi ka dawt lai. Dinnak le dawtnak in ka cawm lai. Zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai. A lung ka lawmhter lai i, amah he Pathian nawl bangin hi ṭhitumnak hi ka nun chung vialte ka zulh hrimhrim lai tiah bia nai kam maw? Si, kai kam. Ni lawm. Ngaknu Siang Kim, Tlangval Thawng Uk Sang hi ka dawt lai, dinnak le dawtnak in ka cawm lai. Zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai i, a lung ka lawmhter lai i, amah he Pathian nawl bangin hi ṭhitumnak hi ka nun chung vialte ka zulh hrimhrim lai tiah bia nai kam maw? Si, kai kam. Kan i lawm. Pathian hmaiah biakam halnak tlamtling tein an kan leh khawh caah kan i lawm. Tu caan ahcun biakam hi an i kam lawng si loin a chimnak caan a si lai i, keimah nih ṭha tein ka chim lai, ka hnu in biakamnak an chim lai i, kut sih in biakamnak he an chim lai. Nan orhlei kut khan an sih lai. Keimah Thawng Uk Sang nih. Keimah Thawng Uk Sang nih. Nangmah Siang Kim cu. Nangmah Siang Kim cu. Ngaihchiatnak le lunglawmhnak ah. Ngaihchiatnak le lunglawmhnak ah. Zawtnak le damnak ah. Zawtnak le damnak ah. Nihin ni thawk in ka thih hlan tiang. Nihin ni thawk in ka thih hlan tiang. Ka nupi ngaingai si awkah le. Ka nupi ngaingai si awkah le. An dawtu le bochan awk tlakmi. An dawtu le bochan awk tlakmi. Na va ngaingai si awkah. Na va ngaingai si awkah. Pathian le. Pathian le. Aa pummi vialte hmaiah. Aa pummi vialte hmaiah. Bia ka kam. Bia kai kam. Ni lawm. Keimah Siang Kim nih. Keimah Siang Kim nih. Nangmah Thawng Uk Sang cu. Nangmah Thawng Uk Sang cu. Siṭhatnak le ngaihchiatnak ah. Siṭhatnak le ngaihchiatnak ah. Lunglawmhnak le thabatnak ah. Lunglawmhnak le thabatnak ah. Zawtnak le damnak ah. Zawtnak le damnak ah. Nihin ni thawk in ka thih hlan tiang. Nihin ni thawk in ka thih hlan tiang. Ka va ngaingai si awkah le. Ka va ngaingai si awkah le. An dawtu le bochan awk tlakmi. An dawtu le bochan awk a tlakmi. Na nupi ngaingai si awkah. Na nupi ngaingai si awkah. Pathian le. Pathian le. Aa pummi vialte hmaiah. Aa pummi hmaiah. Bia ka kam. Bia kai kam. Kan i lawm. Biakamnak a kan ngeihpiaktu, biakamnak a kan serpiaktu, a chimtu kan fanu, kan fapa cungah kan i lawm. Tu caan ahcun kutdong hrolh peknak caan si lai. Tlangval Thawng Uk Sang, ngaknu Siang Kim he nan i ṭhitumnak fehternak ding caah, hmelchunhnak caah zeidah nai kenmi a um? Sui kutdong hrolh. Sui kutdong hrolh, kan i lawm. Tlangval Thawng Uk Sang nih ngaknu Siang Kim he an i ṭhitumnak fehternak ding caah hmelchunhnak i a i kenmi cu sui kutdong hrolh a si. Kan zate nih kan theih bantukin vawleicung thil ah thianhlimnak kan tah tikah sui kan hman. Kan dawtnak hi a thianghlim bakmi a si tinak a si. Cun kutdong hrolh kan timi cu hliah le caang a ngei lo nal tein sermi a si bantukin kan dawtnak hi dongh ni a ngei lo, a ṭhit lo, a nalmi a si, hliah a ngei lo, caang a ngei lo, a thianghlim bakmi, a nal bakmi in a ṭhit lomi kan dawt tinak si. Tu caan ahcun a peknak caan si lai. Tuni thawk in ka sining dihlak kan pek dih cang. Kan i lawm. A pek dih taktak cang tu hi. Tu cu Ngaknu Siang Kim, Tlangval Thawng Uk Sang he nan i ṭhitumnak biakamnak fehternak caah zei hmelchunhnak dah nai rak i put i nai rak i ken? Sui kutdong hrolh. Sui kutdong hrolh ai ken. Kan i lawm. Ngaknu Siang Kim nih Tlangval Thawng Uk Sang he an i ṭhitumnak biakamnak fehternak caah ai kenmi hmelchunhnak caah ai rak putmi cu sui kutdong hrolh si. Kan chim cang bantukin a thianghlimmi si, a ṭhit lomi si, hliah le caang ngei lomi si. Kan dawtnak hi zumh awk a tlakmi, a thianghlim bakmi si. Hramthoknak le donghnak a ngei lomi a si a ti. Tu caan ahcun Pathian hmai le ai pummi vialte hmaiah a dawt bikmi a tlangvalpa sinah a peknak caan si lai. Thawk in ka sining dihlak kan pek. Kan i lawm. Kan i lawm ngaingai. Anmah cu a thli tein an i ngia pah nain. Tuni thawk in a ti ahcun a pek dih cang. Kan pek a ti ah khan cun a kir lei khi si cang. Zeizong si ah an cungah kan i lawm tuk. Tu caan ahcun biakamnak an tuah dih cang, hmelchunhnak an tuah dih cang. Kan Pathian hmai le mi vialte hmaiah khukbil thlacamnak caan si lai i thla kan cam lai. Van Pathian, Cungnung Bik Bawipa, kan biakmi Pathian, nihin hi kan caah sunglawi tuk. Bawipa, nangmah nih ni le caan a thlum bikmi, a ṭha bikmi na kan serpiakmi chungah vawlei na ser kaan ṭhitum puai Eden dum in na thok i chungkhar khar thardarhnak lam na kan sialpiak i nihin ni caan ah hin kan fanu le kan fapa Thawng Uk Sang le Siang Kim, nangmah hmai le mi vialte hmaiah, dawtu vialte hmaiah kutsih thlacamnak, biakamnak an tuah cang. Tu caan ah hin Bawipa na sinah khukbil in thla an cam. Bawipa, an karlak ah dawtnak hrihhram thukpi in thlak sehlaw, nangmah hmai zumh awk a tlakmi chungkhar khar siter ko hna. Chantlung in samhri sih hna law, na hmaika cohlan awk a tlakmi nu le pa siter ko hna. Vawlei ah suingun chawva in cawk khawh lomi zumhtlak sinak nawl pe hna. Vawlei ah an fim an thiam ruangah si loin Bawipa, innchungkhar khar ah theihthiam nun le a sungkhannak le i maimilhnak le i ngaihthiamnak in nangmah hmaiah tei nun a ngeimi an si khawhnak hnga ca dingah an nunnak na kut thiang kan pek. Kaphnih chungkhar khar caah zumh awk a tlakmi siter hna. Kaphnih chungkhar khar he ai dawmi siter hna, ai theithiammi siter hna, hmurthlum ka al a ngeimi innchungkhar khar siter hna. Bawipa, na kut chungah ummi na ke le he na orhlei he nun khuasaunak le rumnak thluachuahnak ah hon relter hna. An umnak kip paoh ah bochan awk a tlakmi innchungkhar khar siter hna. Bawipa Pathian, kan i lawm. Nangmah hmai thluachuah kan hal bantukin an karlak ah an herh bikmi rosung bik tu le fa a dongcat lomi hon pe hna. Bawipa, na thluachuah si loin thluachuah ngeitu van Pathian nangmah sinah ai lawm zungzalmi innchungkhar khar siter hna. An thlaza tangah mi vialte an ngam i an sin i an rat tikah thilrit vialte ṭhumh khawhnak a si khawhnak hnga ca dingah an nun hi hun choter law, an nun hi thluachuah pe law, an nun hi Bawipa nangmah thuamhmi siter ko. Thlarau Thianghlim in thuam hna law, an kal hlan lainak vialte kongah, vawlei an nun chungah thaithawh zanriah kongah, venh le hawm kongah, suingun chawva kongah champhang in an umnak hnga lo, Bawipa, nang an sinah bawi bik ah hong cang zungzal law, an tuukhal ṭha bik ah hong cang zungzal ko. An nunnak, an sining dihlak na kut thiang kan pek. Kehlei in, orhlei in nihin ni ṭhit um puai caan ah tette kawi le maw hna he an hong dir cang. Bawipa, kuthrolh putu hna he an dir cang. Pangpar vorhtu hna he an dir cang. Hika hmun ah Bawipa, dawtu vialte hna kan ra cang. Na thluachuah kan in halmi na sunparnak le ngannak ca kan cohlang law, nangmah sin a rami hna takro na kirter bal hna lo. Na fanu na fapa an nunnak dihlak na kut thiang kan in pe. Jesuh na min thiang bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tu caan ah cun biakamnak an tuah lawng si lo. Cun thla kan campiak hna lawng si lo. Bawipa hmai le hika hmun rami dawtu zumtu vialte hmaiah min thutnak an ngeihnak caan si lai. Hi min thutnak an ngeih lio caan ah hin Pi Sui Hlawn Rem nih Pathian thangṭhatnak hlathiang a sak lai. Cu hlathiang a sak lio timhtuahnak an ngei lai, an cawlcanghnak lai kawi le maw vialte hna he kan sawm hna. Pi Sui Hlawn Rem thangṭhatnak hla sa dingah kutbengnak he sawm hna usih. Hitihin thlaza ka cam, kei ka duhmi si loin ka caah a ṭha bikmi ka pe tiin. Zingnu ka hal tawnmi cu nihin ah aa tlinter cang maw? Aw val ṭha aw, Pathian pekmi na si. Kei ka caah pa can le ṭa can ah hung ka si piak law, na ca far can le nu can si kai zuam lai. Chiat le ṭhat i hrawm i dawtnak par tizu cu tlan ṭi si. Ka dawt val ṭha, zatial kut ka chan law. Sui le ngun le hlawn thilri na sinin ka tummi si lo. Na dawtnak ṭangnem kei ca ka hna ngamnak. An chim khuai tizu thlum cem na ka pek khawh lo zongah mu, na dawtnak ah ka thlum ka diriamnak. Kei ka caah pa can le ṭa can ah hung ka si piak law, na ca far can le nu can si kai zuam lai. Chiat le ṭhat i hrawm i dawtnak par tizu cu tlan ṭi si. Ka dawt val ṭha, zatial kut ka chan law. ka dawt bik val ṭha aw. Kum caan saupi ka rak venmi ka pangpar rimhmui bik cu ṭo ve cang law. Minung hmai biakam si lo, a nung Pathian i hmaika ah kan biakam hi thih tiang zul ṭi u si. Kei ka caah pa can le ṭa can na hung ka si piak law, na ca far can le nu can si kai zuam lai. Chiat le ṭhat i hrawm i dawtnak par tizu cu tlan ṭi si. Ka dawt val ṭha, zatial kut ka chan law. Aw kan biak zingnu Pathian, cing le la le rual le chan ca, mitsur ruang ṭha bik bangin ka siter law. Ka coval ca thinhnemtu, chungkhar vanram sertu nu can ka siter mu, ka si duh thah bangin. Kei ka caah pa can le ṭa can na hung ka si piak law, na ca far can le nu can si kai zuam lai aw. Chiat le ṭhat i hrawm i dawtnak par tizu cu tlan ṭi si. Ka dawt val ṭha, zatial kut ka chan law. Chiat le ṭhat i hrawm i dawtnak par tizu cu tlan ṭi si. Ka dawt val ṭha, zatial kut ka chan law. Ka dawt val ṭha, Pathian pekmi na si. Kan i lawm. Bawipa hmaiah minthutnak, biakam minthutnak tlamtling tein kan tuah kho kan i lawm. Tucaan ah cun nan zate sinah thawngthanh kan duh hna i, Pathian nawlbia le ramchung upadi ning tein tlangval Thawng Sang le ngaknu Siang Kim cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nu le va an si cang tiah thawng kan thanh hna. Chungkhar khar thar a dermi hna, tlangval Thawng Uk Sang le ngaknu Siang Kim, Pathian nih a hmai ṭha nan cungah ni bang tlanter sehlaw, thluachuah in pe ko hna seh. Vel in ngeih hna sehlaw, Thlarau Thianghlim in khahter ko hna seh. Orhlei kut kha. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh. Kan i lawm. Tucaan ah cun kan biakam lawng si lo, kan thlacam lawng si lo, Pathian le a pummi vialte hmai minsen kan thutmi lehhmat cu an sinah peknak caan si lai. Kutbengnak kan thazaang kan pek hna lai. Bawipa nih thluachuah pe. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Tucaan caan ah cun ai ṭhi ummi hna mei vannak caan si lai i mei vannak program kan ngei lai. Hi lio caan ah ngaknu Esther Farhlei Par nih Pathian thangṭhatnak hlathiang kan sak piak lai. Thangṭhatnak hlathiang sa dingah Esther kut beng na sawm hna usih. Pathian nih a fuatmi hna kan hawi dawn. Mopa le ngaknu tlangval nihin ni i mei van ding an i timhtuahnak caan si lai. Pathian hmai le minung hmai mei van ding an i timhtuah dih hnuah kap nih chungkhar mei vanpitu ding nih ke le kam le kam in din hna caan si lai. Nunnak le dawtnak innchungkhar ṭha dirmi hna. Lawmnak siseh, ngaihchiatnak zong siseh, nan ton ding mi vialte hi Bawipa kut ah chaan zungzal uh law, nan lam a tluanter khotu cu Pathian lawng a si. Vawlei ah Thawng Uk Sang le Siang Kim hi innchungkhar thar an dirh cang tikah an chan chung vialte an umnak khua le ram caah, Khrihfabu caah mei bantukin a ceumi an si khawh nakhnga ca hmelchunhnak si. Cu ceunak ding cu kap nih chungkhar nih ṭhohter ding le thlacamnak le ngeih le chiah le herhmi pekchanhnak in ceupi dingah tu caan ah hin an zate nih anmah le an mei vannak cio mei vannak caan si lai. Kutbengnak he thazaang kan pek hna lai. Dawtnak innchungkhar ṭha dirmi hna. Lawmnak siseh, ngaihchiatnak zong siseh, nan ton ding mi vialte hi Bawipa kut ah chaan zungzal uh law, nan lam a tluanter khotu cu Pathian lawng a si. Pathian nih a dawtnak vel hri fek in nan thinlung cu ṭem zungzal sehlaw, a vel ngeihnak mithmai ṭha cu chunzan in tlanter camcin ko seh. Nunnak le dawtnak innchungkhar ṭha dirmi hna. Lawmnak siseh, ngaihchiatnak zong siseh, nan ton ding mi vialte hi Bawipa kut ah chaan zungzal uh law, nan lam a tluanter khotu cu Pathian lawng a si. Nan lam a tluanter khotu cu Pathian lawng a Thazaang kan pe lai. Kan i lawm, dih ti hlah seh law ṭha nain zeiti awk ṭha lo. Nihin bantuk puai sunglawi hi bantukin Bawipa hmaiah atu ah meivannak, mi vialte hmaiah meivannak caan kan dih cang. Tuzan ah cun kan bulletin ning tein chang ahnak caan si lai i, hi chang ahnak hi music nih a kan hruai lai i, chang ahnak ding i timtuah dingah nupi ṭhi tlangval pa le monu kan in sawm hna. Khika hmun ah nupi ṭhi tlangval pa le monu nih chang ah dingin timhcia tein nam an i tlaih dih hnuah kap hnih chungkhar nih kehlei orhlei in dirpi ding hmunhma lak dingah kan in sawm cia hna. Ah ding nam tlaih ding an i timtuah cang caah kap hnih chungkhar nih ṭuanvo ngeitu nih kehlei orhlei dirpi dingah kan in sawm hna. Kan i lawm, hi kong he pehtlai in tlawmpal te chim ka duh. Chang ah kan ti lengmang mi cu rawl a si. Nihin ni caan i chungkhar thar derhmi tlangval Thawng Sang le ngaknu Siang Kim chungkhar thar dirh tikah vawlei nun chung vialte Pathian dawtnak thawngin capcham loin thaithawh zanriah va hmuhnak ding lam hmelchunhnak a si. Cucaah dawtnak in kan ei ṭi lai tinak si. Hi capcham lo hmuh dingmi thaithawh zanriah kongah hin kanmah lawng si loin kap hnih chungkhar nu le pa chungkhat nih kan in dirpi hna ti hmelchunhnak a si. Tu caan ah cun ngaknu tlangval nih an tlaihmi nam kha an kut kha kap hnih chungkhar khar nih tlaihpi dingah kan in sawm hna. An kut kha nan tlaihpi hna lai, an ah lai chang kut benghnak he thazaang kan pe hna lai. Kan i lawm. Tu caan ah cun tlangval pa nih ngaknu nu hmasa bik ah dawtnak rawl a duhnak caan si lai. A duh tikah lunglawm tein kut benghnak ah thazaang kan pe hna lai. Ngan tukin tu ahcun ei khawh lai lo caah ngaknu nu nih a pek ve lai, tlangval pa dawtnak in. Kut benghnak he zaangfah tein thazaang kan pe hna lai. Tlangval pa nih ngaknu nu a nu le a pa a pek hna lai. A sunglawi tukmi chanchung nunnak ding hmelchunhnak si, kut benghnak he thazaang pe hna usih. Ngaknu nu nih tlangval pa a nu le pa pek ve hna lai. Rawl kho nan dum a naih tuk i hnulei zong a kau pah tu kha kut benghnak he thazaang pe hna usih. Ni lawm. Tu caan ah cun kap hnih chungkhar hmunhma kan la ṭhan hna lai. Kan i lawm. Kan caan vialte Pathian hmaiah kan pek dih. Tu caan ah cun kan biakinn ah a thiang ṭhitum thlacamnak a tuahmi hna hi fellowship nih kan lawmhpi hna i kan chairman nih chimtlak lo laksawng te le kuttlaihnak hi fellowship min in kan ngeihpi tawn hna. Cu kuttlai dingah nupi ṭhi tlangval pa le monu kan in sawm hna hmaiah chuahpiak dingin. Mah khan hnulei nan zoh lai lo, hmailei lawngte nan zoh lai, nan ni lai lo. Tu caan ah cun Lunglawm tein kut tlaih dingah kan chairman pa, Pa Dawh Palek, kan chairman pa kan vun sawm lai. MCF chairman Pu Tawk Zel. Kut bengnak ah thazaang pe hna sih. Kan i lawm tuk, an kut zong ai pah dih hnik. Cawl lo tein dir rih ko, khoikan dah a rat rih lai timi nan zoh lai i, a rat lo ahcun tuan ah nan kir lai. Atu caan ahcun pak in si loin, sang deuh in, bu deuh in, khua deuh in kut tlaih a duhmi nan um ahcun nan ra lai. Keimah hmai te hin cuka khua kan si, kut tlaih kan duh tiah nan ra chim lai. Kan on hna, kut tlaih duhmi khua min in nan um sual ahcun. Seh, kanmah Halta khua an si lai. Hi Halta hi Malaysia phanmi paoh kha Halta hrinsar chiatni ṭhatni zohkhenhnak tiah kan tuah i, mah sungah cun thiang ṭhitumnak tu bantukin a kan tuahpiakmi laksawng te, tlingtlak lo te kha kan rak i putmi a si. Mah kha kha khua aiawh, Malaysia phanmi Halta hrinsar kan dihlak aiawh in keimah nih ka peknak caan si lai. Kut bengnak in thazaang kan pe hna lai. Kan i lawm, kan i lawm chin lengmang. Pe dingmi nan um ti lo ahcun pulpit lei nih pek hau lai. Um ti rua lo, kan i lawm si ahcun hmunhma ah lak ding ka ti rih lo, dir rih ko. Nihin hi kan cah sunglawi tuk i tlangval Thawng Uk Sang le ngaknu Siang Kim vawlei ah nu hrinnak in an ngaknut, an tlangval an thlah ni si nihin hi. Cucaah an pahnih cu annih hi biachim an thiam i an bia a sau tuk i minute 15 veve kan chim lai an ti ko nain kan zaangfah ko u. Nan pahnih aiawh in tlangval Thawng Uk Sang nih a chim ah a za ko lai tiah ka nawl hna i tu caan ahcun tlangval thlahnak, lunglawmhnak, tlangval Thawng Uk Sang nih chimnak caan si lai. Hmasa bik ah kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmasa bik ah hin ka zawn pastor ka sia khua nih a caan vialte dih in tuni chun ah hin kanmah pahnih ṭhitumnak dingah a kan tawlrel piak i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian tu nih thluachuahnak an pe ko seh. Cun a pahnihnak ah hika zawn i mei biakinn lei i rianṭuantu vialte nan biakinn thiang na kan on caah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah hi bantukin ai ṭhiummi hna zong rak ve ko hna u ti kha kan nawl duhmi hna si. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun hika zawn ah a rak rami vialte hi pumpak in ti ka van in thei kho dih hna lai lo. Sihmanhsehlaw nan kan dawtnak thawngin hi vialte nan rak chuah tikah hin kai lawm tuk hringhran. Nan caah zeihmanh santlaihnak le ṭhathnemnak hi ka ngei hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa tu nih nan zapi te cungah thluachuahnak le za nan pe ko hna seh ti kha van chim ka duhmi si. A rak rami vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kut beng hna sih. Nan chim dih ahcun hmunhma kan lak piak lai. Nan biachim zong a sau. Minute 15 veve an ti khan cun suimilam a cheu ding si nain zeizong si ah an rawlṭam lai tiah nan kan ruah bia si ko, nan kan zaangfah. Chim awk tampi nan ngei ko nain hi hnuah nan va chim te lai, nan cungah kan i lawm. Nihin ni caan ah nupi ṭhi tlangval pa le ṭhitmi khun a dimmi kan fanu monu lei in kap hnih chungkhar khar biachim dingah kan in sawm hna. Pakhatnak ah pa lei, a pahnihnak ah a dih tikah nu lei in kap hnih chungkhar biachim dingah kan in sawm hna, ka lei hin si lai. A pakhatnak ah kan biakmi kan Pathian nih min thangṭhat si ko seh. Thawng Uk Sang hin kan i pehtlaih ning hi, Thawng Uk Sang a pu ka ti le, Thawng Uk Sang a pu le kan nu i a nu i ṭafar an si. Mah ti khin kan i pehtlaih ning cu si. Cun van chim ko ning, van chim rih ko ning law. Atu ni chun puai. Tuni chun puai tluang tein kan tuah khawhnak dingah biakinn kaupi a kan ontu hruaitu upa le member nan dihlak cungah kan i lawm. Thlacamnak a kan ngaihpiaktu kan pastor cungah kan i lawm. Cun atu chun kan ni sunglawi ah rian le khai kaltak le thawngpang chia lak le hnakkar tanh tein a kan chuahpitu hawikom nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm. Cun biakinn ṭamhnak in siseh, ṭha tein hmanthlak lei in ṭuanvo a kan lakpiaktu nan cungah kan i lawm tuk. Puai tuahnak ah zeidang a herh baunak thazaang chuah in re a kan theihpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun atu ni, cun anih Thawng Uk Sang hi 2022, 2012 khan ram thumnak US ah kal. Caan saupi kan i ton ti lo hnuah ruah lo piin nupi dawhte, nupi felte kan ṭhitpiak caah kan i lawm. Cun amah cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Cun lungthin tak he zungzal caah a kan cohlangtu monu cung hrimhrim le a chungkhar cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun kawi le maw nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun atu kan caan dih hnuah ahohmanh ṭin lo tein tirawl dumṭinak kan ngei hna lai. Tiah kan sawm rih ko hna, nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Nu lei. Zapi cu lunglawmhnak tampi ngei ve. Hmaisa deuh ka chim hlanah nawl kan duh hna. Ka hoih dak, aa dang deuh rua, khoi ka lei dek, khoi ka lei ka zoh hnga ka ti, mipi lei zoh kha a ka fial deuh i, siapa nih zeiti ṭha. Ka lawm. Phun hnih in ka chim, monu nih khan phun hnih in na kan chim piak kho law ṭha ti, sau deuh caan ka lak lai, anmah nih an chim lo caah keimah tu nih khan lehthah caan dengmang khan caan ka lak lai. Ka si khawh chungin Kawl holh zong kha telh khawh ka zuam lai, zeicahtiah cun Halkha Lai holh, Hakha Lai holh a thei lomi kan um sual ah, rak kan chim piak te a ti caah khan, caan ka lak, sau nawn ka lak te lai ti kha vun sawm le vun in theihter kan duh hna. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan senh i, kan kutsih thlacamnak a dih dongh tiang lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan lehthahnak cu a dih dengmang cang ko i, kan biakinn zong hi tlawmpal cun thiang dih ko lai, kan ward sungpi hi zoh u law, kan i lawm tuk ko, mah zong hi lunglawmh awk taktak a si. Hmasa bik ah kan ti bantukin kannih hi hmasa bik ah vun theihter kan duhmi hna cu kan holh hi holh dang a si. Hakha cu kan si ko nain khin Hakha in Kale nesat lei kha ummi kan si. Kan holh hi, Hakha holh hi a sin hnihnak a si. Kawl holh ka vun chim te lai tikah khan a sin thumnak lei a si lai i, ka laklawh ngaingai te men kho men. Cucaah cun a theih zia tu kha rak ka thiam te u law. An hin ni ah a rak chuaktu u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i, Malaysia ah hin hi bantuk in caan pek hi a fawi bak lomi si. Mi tampi nih cun zarhpi ni ah khan an ti tawn i, sinain kannih hi ni laklawh bak ah, cawn ni li ni tiah khan an ti tikah hin hi zetzet hi kan mui kan in hmu hna lai ti hi kan zum lo. Sihmanhsehlaw, monu mopa nan dawt, khuami nan kan dawt i, chungkhat chungkhar nan kan dawt cio i, cun Pathian mithmai zoh bu tein, Hi bantuk te hin nan kan chuahpi i nan kan sunlawih caah hin kan ni sunglawi ah hin a rak chuaktu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha a vun chim ta ka duh. Cun hika ah biakinn sunglawi tein a kan ontu Mi E Christian Fellowship member in siseh, ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah khan tampi lunglawmnak kan ngei. Hmailei zongah hika hin kan biakinn te hi mi tampi nih an rak fuhpatmi le mi tampi nih lunglawmnak bia an chimnak a si khawhnak hnga kha Pathian nih lam kan hruai chin seh law, hi bantuk hin caan ṭha caan sunglawi a hmang chinmi biakinn a si khawhnak hnga kha kannih kan thlacamnak a si ti zong kha von langhter ka duh. Cun hika ah caan ngeitu vialte nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. A hramthawhnak thla kan campiaktu siseh, hika hin Pathian thangṭhatnak hla dawh in a kan sunlawihtu kan farle pahnih nan cungah siseh, hika ah a kan lehthahtu kan pastor siseh, cun lunglawmhnak bia a chimtu siseh, hika ah pangpar civorhtu siseh, a kutdok hrolhputu siseh, cun hika ah kawi le maw a kan ṭuanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika hin vun chim ta kan duh. I biakinn zong dawh tein nan kan ṭamhpiak i, ṭhutdan zong dawh tein a kan ṭamhpiaktu ṭuanvo ngeitu siseh, zaanghlei cawi in a kan dirpiaktu mino nan dihlak cungah hin tampi lunglawmhnak kan ngei i, kan chim kan hrelh sualmi zong a um kho men i, kan chim kan hrelh sualmi zong nanmah te khan an i lawm ko ti kha rak thei i law, kan zate cungah cun pumpak min pakhat cio kan chim ahcun chim hrelh sualmi kha lung a ṭhat lai lo caah khan nan zapi cungah khan kan i lawm ko timi kha von chim ta kan duhmi a si. Cun kan ti bantukin ṭuanvo i lak hi a har ngaingai i, hika hin kan ram a si lo i, kan hmunhma a si lo tikah khan pakhat hnu pakhat ṭuanvo kan von i pek, kan von lak cio tikah hin kan i laklawh ngaingai. Zeitindah si hnga ti kha kan i tuah cio ko nain Pathian thawngin tlamtling tein kan tuah khawh caah hin lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a von chim ta ka duh i, nan zapi te lehthah pastor siseh, a rak chuaktu ngakchia upa, hika a kan sunlawipitu nan dihlak cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha tawifiannak in von chim ka duh i, tunai khan pale nih an chim cang ko na khan ka chim ṭhan lai. Mah dih hin ahohmanh ṭin lo tein chungkhar kap hnih chungkhar nih rawl dum ṭinak an kan tuahpiakmi kha sunglawi tein kan i hrawm cio hna lai ti kha von sawm chih kan duh hna. Monu kha von hmeihset ka philh i mopa cu an ka theihter lo cang, ka thei ve lo i, tu hi pheihsa a hmu lomi zong nan um lai. Kei zong hi pheihsa ka hmu rih lo i, online zeitluk in dah ṭhat ti kha von chim ka duh i, online hi a hman thiam taktakmi an si i, monu hi kan ti bangin kannih kan khua ka pu a si, a pa hi ka pu a si i, ka pu Henry Harry Bual Tiam i fanu a si i, pheihsa kha online in a hmumi nan um lai i, zei ka ti lai, a catlap in a hmumi zong nan um lai i, a rel manh lomi zong kan um sual ah tiah kan ti i, hika hin nanmah pahnih cung zongah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Zeicahtiah cun mi tampi nih online kan hman ko na hin a hman zia kan thiam lo i, annih hi a tam deuh cu online deuh in si dawh a si ko. Zeicahtiah US le Malaysia hi i hmuh hi ngaingai hi cu a fawi lai lo dah ka ti ko. Curuangah cun Kawl holh kan von i hlan tlawmpal si cun online khi, online Facebook khi a cu si si a tung piu tu mia tiah khan a phoi ah khan tel khawk kong sawng ah khan khan khat hna. Zeicahtiah cun nan hnu ah khan mi tampi an rak um te ko lai ti kha ka zumh caah a si. Kan i lawm. Kawl holh in ka von chim lai i ka tlamtlin lonak um sual a si le rak ka ngaithiam u law. ပထမဦးစွာ ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ ဟားခါး ချင်းလူမျိုးတွေက 53 မျိုးရှိတယ်လို့ ပြောကြတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာမှတ်တမ်းအရပေါ့နော်။ အဲ့မှာ အထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ အမျိုးကတော့ ခွန်စင်လူမျိုးဖြစ်ပါတယ်။ ဟားခါးစကား ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒုတိယစကားဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာစကား ဗမာစကားတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တတိယစကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ပြောမှားဆိုမှားရှိတာ ပြောမှားဆိုမှားများရှိခဲ့လို့ရှိရင်လည်း ခွင့်လွှတ်ပေးဖို့ ပထမဦးစွာ ကျွန်တော် တောင်းပန်ချင်ပါတယ်။ စကားမပြောခင်မှာ ကျွန်တော် ဥပမာလေးတစ်ခု ပြောပြပါမယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတိုင်းရင်းသားတွေက ဘယ်လောက် ဗမာစကားမတတ်သလဲဆိုတာမျိုးတော့ အားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခုတော့ရှိတယ်။ အသင်းတော်တစ်ပါးမှာတဲ့ ဆရာတော်တစ်ဦးကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ သူတို့က ဖိတ်ခေါ်တဲ့ဆရာက တကယ့်နာမည်ကြီးလို့ပြောကြတယ်။ နာမည်တအားကြီးတဲ့ခါကျတော့ သူ့ကိုမိတ်ဆက်ပေးကြတယ်။ ဘယ်လိုမိတ်ဆက်ပေးကြလဲဆိုတော့ ဒီဆရာတဲ့ တော်တော်ကိုနာမည်ကြီးတဲ့ဆရာ ဦးဘသူပေါ့။ ဆရာ Reverend Doctor ဦးဘသူဖြစ်ပါတယ်။ နာမည်တော့ကြားဖူးကြမှာပါ။ ကျွန်တော်လည်း သူ့နာမည်တော့ကြားဖူးပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အကောင်လိုက်ကျတော့ အခုမှပဲမြင်ဖူးတယ်လို့ပြော မိတ်ဆက်ပါတယ်တဲ့။ ပြောချင်တာကတော့ လူကိုယ်တိုင်ကျတော့ အခုမှပဲမြင်ဖူးတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာ ပြောချင်ပေမဲ့ သူကဘယ်လိုပြောလိုက်တယ်လဲဆိုရင် အကောင်လိုက်ကျတော့ အခုမှပဲမြင်ဖူးတယ်လို့ပြောတာတဲ့။ အဲ့လောက်ထိဖြစ်တဲ့ အဲ့လောက် ကျွန်တော်တို့က ဗမာစကားကို မပြောတတ်ကြပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဆရာကတော့ နားလည်ပေးပါတယ်။ အဲကြောင့် ဘာပဲပြောပြော ကျွန်တော်ကိုနားလည်ပေးကြဖို့လည်း ပထမဦးစွာ ပန်ကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်နဲ့ သတို့သမီး ဘယ်လိုဆက်စပ်တယ်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော် သတို့သမီးဟာ ကျွန်တော်ရဲ့ တူမလို့ခေါ်ရမှာပါ။ ဗမာလိုတော့ တူမပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ချင်းလိုကျတော့ ခေါ်ဝေါ်တစ်မျိုးပေါ့နော်။ ကျွန်တော်ရဲ့တူမဖြစ်ပါတယ်လို့။ အဲအကြောင်း ကျွန်တော်က မိန်းကလေးဖက်ကနေ ကျေးဇူးတင်စကားကို ပြောကြားရခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ပြောကြားလိုပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကြွရောက်ချီးမြှင့်ပေးကြတဲ့ ဓမ္မညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ ဆွေမျိုးမိတ်သဟာယအဖွဲ့များ အားလုံး အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း ပြောကြားချင်ပါတယ်။ မလေးရှားနိုင်ငံမှာ ဒီလိုမျိုး နေ့ထူးနေ့မြတ်ကို သုံးချင်တယ်ပါဆိုရင်တောင်မှ ခွင့်မရတာနဲ့ တခါတလေ အချိန်မရတာနဲ့ဆိုရင်တော့ ဒီလိုမျိုး အချိန်ပေးဖို့ကလည်း မလွယ်လှပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ သတို့သမီးကိုဖြစ်စေ၊ သတို့သမီးရဲ့ မိတ်ဆွေတွေ အပေါင်းအသင်းတွေအားလုံးကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဘုရားရဲ့မျက်နှာတော်ကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နေ့ထူးနေ့မြတ်ဖြစ်တဲ့ ထိမ်းမြားလက်ထပ်မင်္ဂလာပွဲသို့ ကြွရောက်ချီးမြှင့်ပေးတဲ့အတွက် အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့အားဖြင့် ဒီလိုမျိုးအချိန်ကုန်ခံ ပင်ပန်းခံပြီးမှ လာရောက်ချီးမြှင့်ကြတဲ့သူအားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ ဘာမှပြန်ပေးဆပ်နိုင်မယ့်အစွမ်းမရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်တဲ့ ဖဘုရားသခင်က အဆပေါင်းများစွာဖြင့် ပြန်လည်ပေးဆပ်နိုင်ပါစေကြောင်း ဒီကနေပြောကြားချင်ပါတယ်။ ဒီဘုရားကျောင်းကို အသုံးပြုခွင့်ပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေအားလုံး၊ သင်းသူသင်းသားအားလုံး၊ တာဝန်ရှိသူအားလုံး အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ကို လက်ထပ်ထိမ်းမြားပေးတဲ့ ဓမ္မဆရာ ဆရာတော် Reverend ခွန်အားကိုလည်း အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း ဒီကနေဖော်ပြချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီလိုအခမ်းအနားကို ခမ်းခမ်းနားနားနဲ့ ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ တာဝန်ရှိသူများအားလုံး အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ လက်စွပ် မင်္ဂလာလက်စွပ်ကို ကိုင်ပေးတဲ့သူ၊ ပန်းကြေးပေးတဲ့လူ၊ သတို့သမီးအရံ၊ သတို့သားအရံများအားလုံးကို အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ နောက်ဆုံးက သူတို့နှစ်ယောက်သားဆိုရင်တော့ တကယ့်ကို ပုံဥပမာယူသင့်သောသူများဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလိုမျိုး ခေတ်ကာလမကောင်းတဲ့အချိန်မှာ တယောက် ဒီလိုမျိုး ဘုရားကျောင်းမှာ ခမ်းခမ်းနားနားနဲ့ မင်္ဂလာဧည့်ခံပွဲကို ကျင်းပပေးတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း သူတို့ကို ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဓမ္မကျမ်းစာမှာ ဘယ်လိုတွေ့သလဲဆိုတော့ ခပ်သိမ်းသောသူတို့၌ မင်္ဂလာဆောင်ခြင်းအမှုနှင့် သစ္စာသံဝေသပြုခြင်းအမှုသည် အသရေရှိကြလော့ဆိုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ဓမ္မကျမ်းစာမှာတွေ့သလို ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ဒီအချိန်မှာ ကြွရောက်ချီးမြှင့်ပေးတဲ့သူအားလုံး ပြီးတော့ ဒီမှာ လက်ထပ်ထိမ်းမြားမင်္ဂလာပြုပေးတဲ့သူနှစ်ယောက် ကျွန်တော်တို့ ကျမ်းစာလာသည့်အတိုင်းပဲ မင်္ဂလာဆောင်ခြင်းနဲ့ သစ္စာသံဝေသပြုခြင်းဟာ အသရေရှိစေခြင်းအလို့ငှာ အားလုံးမှာ တာဝန်ရှိပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရဲ့ မိန့်ခဲ့သောအရာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့် ဒီကနေ့ကနေစပြီးခါမှ သေဆုံးသည့်တိုင်အောင် သစ္စာသံဝေသပြုပြီး အသရေရှိစေခြင်းအလို့ငှာ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေကြောင်း ကျွန်တော်ဒီကနေ ပြောချင်ပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီအခမ်းအနားပြီးလို့ရှိရင်တော့ တဦးတယောက်မှ မပြန်ဘဲနဲ့ တစ်ဖက်သော မိသားစုမှ တည်ခင်းဧည့်ခံသည့် မင်္ဂလာအစားအစာကိုလည်း အားလုံး ချီးမြှင့်ပေးကြဖို့ရန် အားလုံးဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နေလုံးက Kap hnih chungkhar khar lunglawmhnak chimtu nan dihlak te upatnak kan in pek hna. Kan caan vialte kan hon lim cang. Tuzan caan ah a ra khomi, tuchun tuzan le a ra khomi, a tel khomi, a lawmhpi khotu nan dihlak cungah kan i lawm i, tu caan ah cun kap hnih chungkhar khar nih an timhtuahmi ṭhitum zanriah sunglawi caah thlacamnak caan si lai i, ti le rawl caah thla kan campiaktu dingah Haltan kan Khrihfa upa Pu Van Peng Uk kan vun sawm ta lai. Kan dihlak thlacam hna usih. A kan daw i a kan sangfah i dawtnak le vel he a kan kilveng zungzaltu kan biakmi kan Pathian, na sinah lawmhnak he thla kan cam. Bawipa, tuni tuchun ha a sunglawi tukmi Bawipa, na tepa Papi siseh, Bawipa, na tenu Siangkim hna i a thiang ṭhitum thlacamnak, Bawipa, tlamtling tein na kan dihter ca kan i lawm. Bawipa, cu kan dih hnuah Bawipa, chungkhar hna nih an timtuahmi hika rami vialte caah ti le rawl an timtuahmi lunglawmhnak he kan hmang ṭhan cang lai. Bawipa, hmangtu dihlak cungah a thar in na thluasuahnak um ko seh. Bawipa, a kan petu innchungkhar hna ca zongah a thar in na thluasuahnak um ko seh ti hika hmun hin thla kan cam. Kan caan a hram thawn a lai a dongh tiang nangmah Thlarau Thianghlim na kan telpi bantukin Bawipa, kan eidin dingmi vialte siseh, a kan pe siangtu, petu sungkhar hna, cingla rualsan vialte hna nunnak zong nangmah kut ah a thar tein chanbuin khamtu Jesuh min thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan chim cang bantukin kan hram thawk in tu kan dongh tiang van Thlarau Thianghlim lamṭhit hruainak in tlamtling tein kan dih. Kan holh rih lai. Nihin ni caan ah innchungkhar khar thar a derhmi hna kan fanu kan fapa upatnak kan in pek hna. Tlangval Thawng Uk Sang le ngaknu Siangkim, nan lamthluan vialte ah vawlei nan tan lainak, nan kal lainak vialte ah Bawipa min in teitu si hram ko u. A ra i tel khomi dawtu vialte kap hnih chungkhar nan dihlak cungah kan i lawm. Hika hmun ah kawi le maw upatnak kan in pek hna. Kutdong hrolh putu, pangpar vorhtu, cun hika hmun ah ringawn a kan tumpiaktu, sehtlaitu, cun kan fanu le pahnih nan aw ṭha, lunglawm tein Bawipa hmaiah tette thangṭhatnak hlasaknak in a ṭuanpiaktu hna kan fale cungah kan i lawm. Mah vialte Pathian kan thangṭhatnak caan a dih cang, kan caan tangmi Pathian sinah kan pek rih lai. Kan caan ṭha hi hitihin si lai i, thluachuahnak hla, thluachuah thangṭhatnak hla kan sak, thluachuah pek dih in kanmah le kan umnak cio te ah kan ṭhu ṭhan lai tiah zaangfah kan hal hna. Cun kan ṭhu lai i kan ṭhut dih tikah kan bulletin ningin music hruainak in ai ṭhi ummi hna le kawi le maw le ṭuanvo ngeitu leng chuahnak caan si lai i, leng chuah dih in hika hmun ah hmunhma an la lai, kan zate nih thluachuah hmu ko u ti an kut kan tlaih hna lai. Cun an kut kan tlaih dih hna in an chim lengmangmi, an kan sawmmi, an kan sawm lo ahcun hi zeitindah si lai tiah ka thinphang pah nain rawl ei zong an kan sawm ko. Kan zate rawl kan ei hna lai. Sawm lomi hmanh kan ei caan um si ko. An kan sawm caah lunglawm tein kan ei hna lai. Kan zate kan dir hna lai, thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Bawipa hmaiah thla kan campiakmi hna, innchungkhar khar thar a derhmi hna, bia ai kam i Pathian le ai pummi vialte hmai min thumi hna, kan fanu le kan fapa, Thawng Uk Sang le Siang Kim, vawlei nan nunnak lamthluan vialte cungah siseh, kawi le maw, kap hnih chungkhar khar hna le hika pulpit le ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah le Hika hmun ah hi lawmhpinak ah, thluachuahnak hmun ah, lunglawmhnak hmun ah ai telmi khamh ciami Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah hin zeitik hmanh ah dong ti lomi van Pathian ih a dawtnak, a kan khamtu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau he hawikomhnak thluachuahnak vialte cu tun zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Ngaihchiat tuarnak ka ton caan zongah lungdong loin a ka umpitu, lunglawmhnak thluachuah ka hmuh caan zongah ka kut tlai in a ka lawmhpitu, ka chiatṭhat vialte cohlangtu, dawtmi, nihin ni sunglawi ah mi zapi le Pathian hmaika ah bia ka kam, zungzal tiangin kan dawt lai. Techin fapar tiang kan sam a par tiangin kan dawt lai. Vawlei kan nunnak chiatṭhatnak kan tong lai. Hmanseh nang ka kiangah na um cun, khenkhamtu tampi tong ko hmanseh, lungdong hin loin nang he cun ka kal ngam. Ka sining thuh loin ka pah ngam. Dawtmi, nihin ni sunglawi ah mi zapi le Pathian hmaika ah bia ka kam, zungzal tiangin kan dawt lai. Techin fapar tiang kan sam a par tiangin kan dawt lai. Dawtmi, nihin ni sunglawi ah mi zapi le Pathian